They say when God start for your life, hey, my people, e go be like say na dream you just dey dream. Una remember say yesterday for yesterday so, I make one video. I let una know say Prophetess Dr. Naomi let us know say, hey, finally our dreams don dey come to pass. My country people, this is just so good to be true. Like, oh my God, as I hear the news, even the way Dr. Naomi take dey narrate everything, for real, my belle sweet me with a lot of joy. Like, I talk am say, ah, I first let una know say she let us know say she get important information to come share with the public, to come share with her loved ones, because she believe am say a lot of people, they love her so much, and they go follow her jubilate on this one. My people, hey, hey, this one na very, very interesting one. Anyway, guys, you're welcome back to our channel. My country people, oh, I don come again. Finally, our beautiful prophetess, Dr. Naomi, don shake everywhere, my people. Una know say since when all this news dey go around, some people dey talk am say, as you comot for palace, make we see how you take dey make am, make we see how you take dey get connection, make we see how your star go dey shine. You know, sometimes I no dey understand some people. I dey look them say, ah, is it that na them dey dey after people shine, or wetin they use am mean? Which one be say as you comot for palace, make we see how your star go take dey shine? Like, seriously, some kind time, the way some people take dey, you know, take dey talk, you dey ask yourself say, is it that these people na them dey create human being, or wetin dey happen? Kí ló dé? Why e be say some people, na people downfall that they always dey after? Wetin they dey gain on this one? Like, I don't get it. Though they talk like say na them be God, though they talk like say na them get the final say, though they talk like say they dey help you see future. Like, seriously, my country people. Anyway, according to the news wey dey fly up and down, when I make the video yesterday for here, just what they talk and they come, why I let una know say Queen Naomi, so she let us know say she get very, very surprising information wey she wan tell the public. And this thing, e be like shock for her eye. They let us know say our Daddy G.O., yes, so Bishop David Oyedepo don invite Queen Naomi. Yes, my people. Like, when they talk am say this woman carry grace, hey, the kind grace wey Prophet Naomi carry so, the kind grace wey Queen Naomi carry so, the grace, hey, e dey very, very difficult to see. I dey tell una, because na this kind grace wey she carry so, wey some people go just dey, when some good things go dey happen for some people life, you go come dey ask yourself say, ah, am I dreaming or wetin dey happen? Una know say, when the shocking news happen for with Queen Naomi and Kabiyesi, yes, so people dey talk am say why she go comot for her husband house, why this, why that. She only say she no wan stay for palace. Wey be say she let us know say she get her reason. And una know say I dey always talk this thing, this woman na prophet of God. Whether God don tell her say no stay inside this palace, that one no mean say whether anything dey happen or so. Although some rumor dey fly about, people dey talk am say she no dey with Kabiyesi again. She and Kabiyesi, they no dey again. Queen Naomi, na so this, na so that. Ah, my people. Anyway, whatever the case may be, I just believe am say these two people so, Kabiyesi and Queen Naomi, they be two matured people, and I believe am say they go fit settle their differences. That is just it. Like, they will settle their differences no matter what it is. And for those wey dey talk am say if you no dey inside your husband house, who tell una say even though she no dey inside Kabiyesi palace, meaning say she comot for marriage? We know say some kind time we dey hear some kind different different news. But even today, today so, news don even dey fly again. They even let us know say that news wey we hear like 3 weeks ago for here, I don make the video before. In case you never watch am, I just break am small. They let us know say that news wey we hear 3 weeks ago say Queen Naomi get belle, wey some people come dey talk am say, ah, hey, why she go get belle? Who give her belle? Blah, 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 hey. Some people come even go to the extent they come go do digging out on the matter. Yes, so they They go dig out the matter. They dig am reach where Queen Naomi dey stay. Lo and behold, as they reach where Queen Naomi dey stay, my country people, they come find out say Queen Naomi, her house where she dey stay, nobody don enter. Yes, my people, when I mean nobody, man no dey come her house. The only person wey dey enter the house na Kabiyesi. Na so people take talk the matter. They talk am say na only Kabiyesi so dey enter her house. So the whole thing come dey clear. People come dey talk am say, ah, that one mean say na Kabiyesi get belle. Before we come dey know wetin dey happen, another blogger carry one news like that, carry the news, let us know say Queen Naomi so she get belle for her billionaire boyfriend. Ah, people come dey talk am say how Christian go get belle just like that outside wedlock, wey be say as she even announce the say she no dey stay the palace again, say she and Kabiyesi so they no dey again. Wey be say later on we come even hear am say they even hack her account. Only God know how true be that exact one, no. Because why I say only God know how true be that exact one be say una know say we come later know say she no true true dey the palace again. But the thing be say she get her reason wey she dey let us know once, once in a while. Una dey feel me so, my people? So as this blogger come even still talk am, the blogger say na so she get belle for billionaire boyfriend. Who be the billionaire boyfriend? Today we go hear A, tomorrow we go hear B. But lo and behold o, una know say Queen Naomi mama come do birthday. As the mama do birthday so, we come true true see am say she look, you know, na people come talk am say, ah, una no see am say she get belle. Wetin come shock us pass be say this news so never reach how many hours. I don make am less than 2 hours ago. We hear am say Queen Naomi so for real she is pregnant. And who get the belle? Guys, can you guess? Who can you guess? Can you all guess? Can you guess? They let us know say na Kabiyesi so na im get the belle. E no shock. Hey, my people, e no shock. Anyway, no be that matter carry me come here. Matter wey carry me come here be say, despite the fact say some people get one kind mentality, they dey feel say, if you no dey husband house, especially when be say your husband go dey abusive, some people, they are always fond of, like, stay there, stay your marriage. I no talk am say Kabiyesi dey abusive o. Just that Queen Naomi own and Kabiyesi own, we understand am. She na prophetess and she look am say she no wan stay inside palace. She has a reason. Una dey feel me so? No be say she talk am say Kabiyesi use hand take beat am o. I never hear that one before. I just dey talk this kind talk generally. Before some people come dey tell me say, "What are you say? What are you say?" I did not say Kabiyesi is abusive. Let me say it again, my people. Some people go come talk am say, if your marriage no dey work, despite the fact, just because say you be Christian, you need to stay there, or just because say you be woman of God, you need to stay there, you need to endure. Gone are the days. These days no dey happen again. The thing be say, people come dey talk am say as Queen Naomi comot for Kabiyesi palace, all those better things wey she dey hope for, dey wish for, e no go come, like say they be God. So e no shock una now when Queen Naomi talk am yesterday for here say as she dey so, she get a big announcement to come announce to the public. How far, how market? Una see am say she don let us know say the announcement be say our papa in the Lord, Bishop David Oyedepo, don invite her, yes, so to come minister. Is this not a grace news? Make una just see the way grace take dey follow this woman. Like, guys, can you see? Haters, how market? How market? That is why you talk am say what God cannot do does not exist. So, guys, na so the matter be o. Na the update be that of yesterday. Wey I let una know say she let us know say she get big announcement. Na the announcement be this. How una see am? Make una help us tell her congratulations. Like, for real, this is a huge one. E big, oh, wo, no be small. Make I end am right now for here. But before then, I beg, if you never subscribe to my channel, make you help me press that red button wey say subscribe. Make you come help me press the bell so that anytime or any day wey I upload video for here, you go dey here to come check am out. I go see una again for my next update. From me to you all, I say bye for now. Leave your comment down below and bye bye.